Үтүө күн буолуохтун! Сахам сирин дьоно өбүгэлэр илдьиттэрин тиэрдээри гынабын. Дьэ хайдах күн-дьыл погода иһэрий бу тохсунньуга, олунньуга 21, 22 сыл ыккардыгар 22 сыл тохсунньу-олунньу хайдах буоларый? Күн-дьыл. Төһө тымныы буоларый? Диэн ыйыппыппар маннык эттилэр өбүгэлэр синоптиктар тохсунньуну олунньуну сылаас дииллэр. 45 чүрдэһэттэ диэн өбүгэлэр буолла улаҕатына этэллэр саамай улахан рекорднай тымныы иһэр дииллэр 60 градустаах тымныы. Тохсунньу ортотуттан 60 градус тымныылар кэлэллэр. Олунньу бүтүөр дылы. Ол гынан 60 градус уһуннук хам туппат, хам тута-тута ыытар, хам тута-тута ыытар диэтилэр. Ол аата улахан тохсунньу ортотуттан 22 сыллаах улахан тымныылар иһэллэр. Дьонно бэлэм буолуохтаахпыт. Инньэ диэтилэр, улахан тымныы иһэр дииллэр. 60 градус. 60 оннооҕор аһарыах курдук киин улуустарга. Киин улуустарга Тоҕо инник тымныы буоларый диир буоллахха, биһиэхэ үҥэр итэҕэл киириэхтээх этэ бу кэмҥэ. Үҥэр итэҕэллээҕэр боростуой итэҕэлбит киирбэккэ сылдьар, ол иһин дьэ бу айылҕа кыыһырар, уордайар. Уонна бу маннык сүбэлииллэр Дьон олоҕо табыллыбат буоллаҕына, чугас дьоҥҥо табыллыбат буоллахтарына, иһэр-аһыыр буоллахтарына, үчүгэй үлэ булбат, үчүгэй үөрэххэ киирбэт буоллахтарына хайдах гынабыт диэн. Киһи бастаан бэйэтиттэн аһаҕалыахтаах. Хайдах аҕалыыбыт? Дьэ бу оҕолоруҥ олохторо табыллыбат буола бастаан эн бэйэҥ буор куккун сайыннарыахтааххын. Ол аата күн аайы биир чаас таһырдьа хаамыахтааххын. Киһи таһырдьа хаамтаҕына били этэ-сиинэ чэбдигирэн, киһи санаата уларыйан, волята күүһүрэн ону-маны дьарыктаныан сөп. Уонна күн аайы сүүрбэ мүнүүтэ киһи зарядкалыахтаах. Сир зарядката, растяжка, йога, гимнастика. Онтубут дьэ бу халгын куппутун ыраастыыр. Дьэ бу буор куппутун ыраастаатыбыт биир чаас хааман. Уонна бу мин кэпсээммин барытын ютубка Сырдык Алексей диэн ютубка көрүөххэ сөп. Вот. Дьэ ити курдук биир чаас хаамабыт. 20 мүнүүтэ гимнастикалыыбыт, зарядкалыыбыт сиспитигэр. Онтон дьэ санаабыт ырааһыран, санаабыт күүһүрэн махтаныахтаахпыт иччилэргэ. Хаама сылдьан күн аайы түрдэммитэ Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна этэбит Аал уокка махтал, махтал, таптал, аал уокка махтал, махтал, таптал уонна этэбит Ити курдук махтал, махтал, таптал диэбит үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу киһилээххэ, улуу муустаах байҕалга, баай баанайга айбыт айыыһыкка. 5 мүнүүтэ ааһар. Ону биһи аҕыстаҕа атылыыбыт. 4 да мүнүүтэ тахсыахтаах, хаамыы кырата, үҥэрбит, махтанарбыт. Ыраас энергия оҥоробут. Оччоҕуна дьэ аҕыйах ый буолан баран биһи оҕолорбут дьылҕалара, майгылара, характердара уларыйан барар. Үчүгэй өттүгэр уларыйар. Эн 4 да мүнүүтэ иччилэргэ махтанар буоллаххына ийэ кутуҥ ырааһырар. Ийэ кутуҥ ырааһырдаҕына кини оҕолор оҕолорбут салгын куттарыгар дьайар. Салгын куттара ырааһыран барар. Аҕыйах ыйынан. Киһи алгын кутар ыраардаҕына куһаҕан дьаллыктан босхолонор. Арыгы иһэн баҕарбат холобура. Куһаҕан дьаллыктан босхолонор, үлэ булар, үлэлиэн баҕарар, үөрэниэн баҕарар. Итинник киһи оҕолорун, сиэннэрин дьылҕатын олох тосту уларытыан сөп. Ол иһин биһиги көрөбүт ити үҥэр омуктарга биир да арыгыһыт суох, ыал арахсыыта суох, наһаа үлэһиттэр. Бытовой өттүнэн наһаа тэҥҥэ олороллор. Ити барыта махталтан таххар. Махтал диэн молитва киһи ыраас энергияны оҥоруохтаах. Сир аһатар үүнээйини, үүнээйи аһатар кыылы, кыыл киһини киһи аһатар иччилэрэ айыылара. Киһи аһатар махталынан, молитванан. Ону биһиги умнуохтаахпыт. Тоҕо хаамыттан хаалыахтаахпытый? Хаамтахпытына биһиги бастакы чакрабыт күүһүрэр. Онтон биһи зарядкалыыр буоллахпытына, сис зарядка оҥордохпуна биһи алгын куппут ырааһырар. Онтон диэти иччилэргэ махтанар буоллахпытына биһиги ийэ куппут ырааһырар. Үс куппут чэгиэн буоллаҕына оҕолорбут этэҥҥэ олороллор. Ол гынан баран киһи тута кыайан иччилэргэ махтанан барбат, хардыраһан аата оннук барбат, ол иһин киһи бастаан бу буор кутутта хаалыахтаах. Өссө тугу хатылыбын буор кутурааһырар, биир чаас хаамтахха күн аайы салгын кутурааһырар, үрбэ мүөтэ Зарядкалаатахха ийэ кутурааһырар, күн аайы төрдөммүт иччилэргэ махтаннахха. Оччоҕуна дьэ киһи оҕолорун дьылҕата үтүө өттүгэр уларыйан өрө тахсан, өрө дабайан барар.